pour les envoyer en dehors des frontières, comme ils ont fait avec nous en 75-76. En 75, ils nous ont menti. Nous étions des jeunes. Moi, j'avais 24 ans quand je suis rentré de l'armée. J'ai failli mourir à 25 ans. Parce que les bandits de Bouteflika et des colonels de l'époque, ils nous ont menti pour dire nous allons, كما قالنا الحيوي عندنا صحابه رايفه في الحدود نتاعنا وحنا ما على بالناش هذو البوليساريو ما نعرفوش حتى لقينا رواحنا لابسين القناضر ولي باتوغا وحطوا لنا دي ميداي تاع الحديد افيك دي بلاك ونحاولنا الكواخت نتاعنا وبعثونا بير لحلو تيفاريتي سماره وانا فين عام قالا ورصاص ولا يخيط يا الخوبات يا المجرمين. Et quand 108 d'entre nous ont été faits prisonniers par les forces armées royales marocaines, Bouteflika الخبيث المجرم واش قال لهم حنا ما بعثنا حتى واحد. Et Hassan II, qu'est-ce qu'il a fait? Il a dit donc ils ne sont pas protégés par la convention de Genève. Ils ont passé 25 ans de ban اللي مات واللي جاب ديابات بكل براتيكمون. ريستي افيك نو عاد الجبه ريستي افيك اليوم يجيو يغنيوا لي ما تغنيوش على الشعب نتاع الجزائر ما تبعتوش ولاد الشعب. ريستي افيك نو